ke phamisa letsola ka me ke rorisa modimo monga bophelo se abisa mahlonolo yena ya kalletse maro ke a mo rorisa mommamedi o sengona le nnanong la Makgulong A Matala taba ya ka le wena ke reng hona le dintho tse o lokelang hore o di tlohele hona le dintho tse o lokelang hore o kgawane le tsona bophelo bao ha bo tsamaye hantle dintho tsao ha di o tsamaile hantle bophelo ba hao ha bo hantle ngwaneso maemo a hao ha hantle ngwana mme le hodimo le re ko bolelle o seng hona hore hona le dintho tse o lokelang hore o tlo kgawane le tsona hona le dintho tse o lokelang hore o tlo hlobohane le tsona hona le dintho tse o lokelang hore o tlo tswe ho tsona o so di tsamaile nako e telele ntho tsena o so di entse nako e telele ntho tsena empa ha di utswe le molemo ha di utswe le molemo ha hona mo di o isang teng mommamedi o batla o tswela pele bophelong mommamedi o batla o hatela pele bophelong ngwana mme o batla o iphumana ho ina le mo o yang teng bophelong hona le ntho tse o lokelang o kgawane le tsona hona le ntho tse o lokelang hore o di tele hona le ntho tse o lokelang hore o di tlohele go ba dikile ba hlankana o theositse wa nyolosa wa kena mona wa tswa mona wa theosa wa nyolosa wa kena ho di extra large wa kena ho di small wa kena ho di double X wa kena ho di triple X o kene mona wa tswa mona mpa ntho ntse di hana ngwaneso hona le ntho tse o tlamelang o di tlohele o le dikile lenyalo o mathile ngwana mme o mathile gale o fiela le dibakeng tsa ba ipeimane o kene le teng wa re lo fiella motho a ntho di a hana hona le dintho tse o lokelang gore tlo o di tlohele o dikile a o dikile wa re o tshwara ka mona wa leka wa re o tshwara ka hey hona le dintho tse o lokelang gore o tlo o di tlohele ha o batla o tswela pele hona le dintho tse o lokelang gore o di tlohele tse ding tsa tsona ha o di tlohela ho tla ba bohloko empa hona le dintho tse o tlamehang gore o tlo o di tlohele ke a o bolella o tlameile gore o di tlohele ngwana mme hle ke bua le wena o batla o tswela pele bophelong butle ke ntshe le kodulo le nahanyane gore o tlo nkutlwe hantle o batla o tswela pele bophelong na o batla o hatela pele bophelong ba hao na o batla o iphumana hantle bophelong ba hao hona le dintho tse o lokelang gore o tlo o kgawane le tsona wa bona hona jwale ha o tswele pele ha ona mo o yang teng ha sa le o tla mark time ha sa le o tla mark time jwalo ka sole la Korea o emeng ka ile nngwe motho motle o sa bona ha le rena o ya kae hona le ntho tse o lokelang hore o kgaohane le tsona ratang kapa o sa rate o ratang kapa o sa rate hona le dintho tse o lokelang hore o hlobohane le tsona o tswe ho tsona o tlo bone hore na bophelo ba hao bo keke ba fetoa bophelo ba hao bo keke ba tshentshana o lekile monna o lekile le motse pedi tse tharo no dula le ya usimang eo o hanne ho phadile wa kena hape wa kena le ausimamang tsa hana hape ngwanetso tsa phala o hloleile ngwana mme hona le dintho lefatsheng mona tse o lokelang gore o di tlohele tse o lokelang gore o di emise di eme gore jwale ha eme bese ha eme koloi hona le dintho tse o lokelang gore o kgawane le tsona ha o batla o tswela pele
Ha o batla hore ho be hotle ho be monate le ka lapeng la hao tlohela ho tsuwa ngwaneso o le ka moo leng ka teng tlohela hore ka nako tsohle o no be ka moo leng ka teng monna hela tlohela o dula o jere pelo ena ya o bohola ka dinako tsohle hela mosadi tlohela ho dula o jere pelo ena ya hao ya o bohola ka nako tsohle. Tlohela ntho e ho na le ntho o lokelang hore o kgawane o tlo bona ho na le ntho tse tla loka tsamaile nako e telele o sebetsa mosebetsi o motle o patalang empa o na le ntho tse ngata tse o di hlokang ha o bone tsela wa sebetsa wa theohela o ya mosebetsing wa khutla wa chaisa empa ha o bone mo ya nteng ha o bone tsela o putswa ntate go na le ntho ya o lokelang hore o e tlohele go na le ntho ya o lokelang hore o kgawane le yona go na le ntho o lokelang ho e tlohela man khona into futhi ukuthi uyeke uhlukane nayo let it go. Ha isuthe tsamaye o tlo bona bophelo ba hao ha bo tswela pele ho na le stumbling block o bophelong ba hao se teng stumbling block o bophelong ba hao ho na le ntho ye o lokelang hore o tlo o kgawane le yona o tsebe o bina se fela hore mona ko latela Sean Michel, nobody greater. Nobody greater than you. How ka tlohela jwala? Hanga tlohela jwala ntate Thuso. Bo senyeditse nako. Nako ntate. A o kgone ho ya pele. Ntate Thuso. Mona bo tlohela, o bo tlohele keng? Ntate Thuso thata. Ho thata. Ntate. O batla o botlohela. Ke batla botlohela ntate. Empa o thata. Ntate. O spenta bokae jwale mo go ra o sebedise tšhelete ya o ke bokae? Le go tshola ke a sebedisa. 1000 rand. Ntate ka mmusa. O le thata tje monna. Stop. Nobody great. Gore le wena o llela fela gore ha o ka tlohela jwala. Ha o bone o sebeletsa ka ha o ka tlohela jwala. Shame. A re motho a entseng jwala eo ha ke tsebe. Ha o ntate Maine. Manna moruti wa ka ke a o batla jwale ke batla o tlo o kene. Go na le ntho ye o lokelang ho e tlohela motho motle ha o batla o tswela pele. O ke wa nna wa phela ka mo phelang ka teng le khale motho motle. Go Filipina ya Sean Michela are nobody greater le nano la Makgulong A Matala le ya phela mo mamedi a ratehang nano la Makgulong A Matala le bua le wena nano la Makgulong A Matala le qoqa le wena ka jeno ho na le ntho o tlamelang o itlwele ke a o bolella ha ona mo ya nteng ka mo go shebile bona selemo sena se a fela jai het next le mosena se a fela ha ona letho ke a o jwetsa se a fela batho ba tshwara di smartphone o ntse o tshweretsa ntsa khale ngwaneso maphelo a batho a tshintshile maphelo a batho ba tshintshile ngwaneso ba na le di phone tsena le di bluetooth wena o na le phone ena le di false teeth bona ba tshwara di phone ntate di otla ka di bluetooth wena o na le phone e otla ka false teeth letsa ntho e kholo o tla sala ngwaneso o tla sala go na le ntho ye o tlameng o itlwele bontate ba nkutlusa bohloko a senna bontate ba kena bana ba babedi ka ofela ba lla hore mtang ha re ka tlohela jwala wa bobedi ure ha ke tsebe ke manganeng a ritela jwala motho a ritetseng jwala o tsho jwalo a senna o kene maratong a mangatanga Ntate Thuso ba kena ba tsofana ha ona ntho ka tla Ntate Thuso
Gale o jola. Ntate Thuso ke o mametse bua ka nna Ntate Thuso. O kene maratong a mangata o ska ipolela lebitso o kene maratong a mangata. Ntate Thuso ke mo ipolela. Gale ba tswa ba kena. Ba tswa ba kena Ntate Thuso ba ntshepisa tse tsa hema ga ona ntse tswelang pele Ntate Thuso ko ma bua ka nna Ntate Thuso. Se ho na o fela o fedile. Tswa nthong e sa o sebeletseng. Ntate Thuso. O ya ba kena ba fere ba tswa ba kena ka leshano le ka ha bana le nnete. Ha le hantle. O shame askisi man. Mo mamedi. E mongwe a tla re ke tla etsa tsena hana le snogo no. Hana le snogo no. Tlamono ka dintho tse mana kene mona bue ntho tse seng tsona mono. Walla ngwane su ya la khaitsedi ya ka banne. Ye a kene mono. Ke a Moruti Maine ke etsa tsena motho motle ke nka Maine jwang. Ha bana Maine etsa jwang ke tla ho wena tle ngwana mme nke etsa jwang. Ha bana. Ai. Etsa jwang. Ke a Ntate Maine ke etsa tsena. Hey. O sekolotong sa jwala. Ntate Thuso ntate o bua dinyana tsa go patala 1,000 rand. Wena o sekolotong sa jwala. 5,000 rand. Ka 6,000. Ke ntshe 500. Ya jwala. Ke stress. Ebo. Ntate Thuso ke monyane dilemo. Mpa o dikolotong tsa jwala. A jwala le hona jwale ha ke bua tena le wena ke tshwere khoto ka letso. Khore sekoloto sa o se etsa 6,000. Sheba. Ya ka ha e fihla fela ke bona ke tsa. Ha ke bone. Shame. Ha go bophelo bona bo boima Ntate Thuso go motho phela ka thata. O patala jwala. Bojwala Ntate Thuso. Skisi ngwane swa eman mo mamedi eman. Ntate Maine ke a o leka ka nnete ntate wa ka a ko shebe thapo tsa hao ka mono rona ntho di eme hantle na. A ko popole thapo tsa o hle Ntate Maine ke a o leka di re fela tu ha ke tsebe re hobaneng di etsa jwalo. Ha ke tsebe hobaneng di etsa jwalo ko re ke bapalle mo mamedi pina ina ya the three Winans brothers. If God be for us, who can be against us? Makgulong A Matala ya tsama. Putlakan le bua ka social media hlele ba bolella hore Makgulong a etsa mohlolo. Thuso sa kene pelong tsa mo mamedi, pelong tsa ba mamedi. Mothemotle hai e re ke la tema ina nda ke a thola jwale hai Maine hey Ntate Motau hai poka ho hobi hey mofuke ngwana chifi ha ona le ntho tshwanetseng wela ai o tlame Ntate Motau ha ke leboe modimo seng hona amen pele ke kale ka o leboa mmino hlophisitse ntate maitlatlo etsa ke le wona o tshachametsang le maikutlo ntate wa o etsang hore nna le momamedi le santse re mametse lenaneo la Makgulong Iba Ntate Motau mmino so kadile o kututsa isita le ho phenya dintho tse le maphelong a rona amen and amen Ntate Motau o senga ka jano re nyoloa lenaneong lena ka mantswe a reng hona le ntho tshwanetseng o kgaohane le yona hona le ntho yo o tshwanetseng o e lahle hona le ntho yo o tshwanetseng o emelle thoko le yona Ntate Motau ke ne ko mametse hantle
mme ka utlwa le momamedi ha kena lenaneong lena a re he o na le ntho e nkimetseng o na le ntho e ke e jereng ha ntho ena nka ka e tlohela bophelo ba ka bo ka fetoha ntate Motaung ntho e mmakaditseng ke ena bamamedi boholo ba keneng kapo palo ye ka hodimo ke elang ka jwala momamedi a re he yena o nwa bo dikete tse 5 tse tsheletseng ha ntate tse fellang jwaleng ntate Motaung ha na tjhelete shame ore kgwedi a e fela kapo ka fortnight tjhelete e ya jwaleng ha sana le ya patala kontane o nwa ka mokitšhane ke re ha kgola tšhelete e fetela dikolotong o na le ntho tshwanetseng o kgaogane le yona o na le ntho tshwanetseng o e tlohelle ntate Motaung e ka nna ya ba momamedi seng ona ha se taba ya jwala empaneng ke yona taba ya dikoloto e ka nna ba se taba ya dikoloto e ka nna ba ke taba ya o rata maemo e le gore ntate Motaung maemo a mo o sa tšhelete ngata Maine o na le batho ba leng competitioneng o hana o bona ntho e feta o hana bona ntho e bontshwa televisioneng o itsegi ka hara dikoloto o bana o rata competition mohlomong momamedi o sengona boima ba hao a se taba ya o rata competition empaneng boima bo nna le wena re na le bona ga re na mothapo wa ae ntate Motaung ha o fitlha yena o re ha o fitlha yana o re ha o fitlha ye mong o re o tla mefuta e fapaneng o ntso re bothata ba hao ga ona ae ntate Motaung ka morao le tetegula ba hlankana ke leo nkekeng ka sita o lebala le tetegula banana kapa la basadi ke leo re kekeng ra sita o lebala ga ona ae o imetse shame ntate Motaung taba ena ya ho imelwa ke taba ya momamedi nna le yena re ka ra ipakang o seng ona o na le ntho tseo re tshwanetseng re kgaogane le tsona re batla bophelo bona boloke o na le dintho tse re tshwanetseng re di dumedise re di tataetse haeba bophelo bona bo tshwanetse bo fetohe bo ntjhafale o na le ntho tse tshwanetseng re emelle thoko le tsona amen eba ntate Motaung se ke utlwa momamedi a bua mantswe yana a re nna o bua nnete boima bo ke nang le bona ntho e ke jereng e nhlolang ko shella batho ba bang mona ko monela batho ba bang e ka re dintho tse ntle di ka etsahala ho nna ha nka kgaohana le hore ke shebane le bophelo ba batho ba bang ha nka tlohella o shebana le maphelo a batho ba bang amen ka shebana le baka ka etsa quality time amen ya bophelo baka e ka ba mo dintho di lokang teng ntate Motaung Moruti re imetswe ka ntle ka mona o thata ya mon re bua o seng ona o imetswe o jere ka boima hantsa re o leka o itshwasolla ke nakwantsa ya tebetebe nakwantsa leka o ipofolla ke nakwantsa ya tetete ntate Motaung dintho tsa hae ha di loke hobane yena o batla ho itukisetsa tsona ntate Motaung o na le mantswe ao ke a ratang o seng ona o santshane ho na le dintho tse re imetseng ke kopa ke kotse mantswe ya hao ha o qala lenaneo lena kapa ha o qala sehlao sa rona ho na le dintho tseo tshwanetseng o kgaohane le tsona o di tlohele o di tlohelle o hlobahane le tsona ntate Motaung o emelle thoko le tsona o di tele man
o kgaohane le tsona mmina thoko mohlanganeng a kopana le modimo re nna ke tedile tsa lefatshe ke hlobohane le tsona o re ntate Motaung ke diente o re ke hlobohane le tsona jwale morena Jesu Kriste o bua mantswe ana bebeleng e halalelang ntate Motaung bebeleng e halalelang ba se utlwa mantswe ana e fankgeding ya Makgulong kgaolo ke ya botshelela ke mana ke 24 Momamedi a re ya o yona hona le ntho tshwanetseng o tlohelle ha ke tsebe na re bua le mang sengona o keke wa dula ka hara dithethefatsi ya ba ona na bophelo ba hao bo tlantlafala o keke wa dula ka hara dintho tsa masawana ya ba ona na o tla ba le nako ya hore o nahane dintho tsa tswelo pele o na le dintho tse o tshwanetseng o kgaohane le tsona ntate Motaung re bua o seng hona le yana le talente empa talente ya hae e nkuwe ke dintho tse mo senyetsang na re bua o seng hona le yo modimo a mo tshwarisitse lefura la lefatshe empa ntate Motaung lefura leo le awa hobaneng ana nako ya o shebana le lona re bua o seng hona le yo modimo a mo neileng business o mo neile kgwebo ka hara diatla ha o ka wa tseba lefura le modimo a o neileng lona o ka ba tlohella dintho tse ntseng di o senyetsa nako ntate Motaung ke bua o seng hona le yo modimo a mo tshwarisitseng katleho ya ka makatsang batho empa bothata ba hae hana nako ya ho shebana le talente ya hae ke manye ke bua le yena e ka nna ya ba modimo o neile talente ya ho bina empa neng ha ona nako ya ho ikwetlisa o shebane le dintho tsa masawana e ka nna ba talente ya hao ke bolo modimo o neile talente ya ntle pa hona nako Una le ntho tsa tshwanetse go kgaohane le Moruti re ke bue le wena o santa o kentse kgoloro ona le dintho tse modimo a o tshwarisitseng ha o ka wa shebana le tsona Tlohela o shebana le dintho tsa masawana ntate Motaung utlwane ntho la modimo e fankgeding ya Mateo kgaolo ke ya botshelela Mateo 6 ke mana ke 24 24 ke ba se bua mantswe ana ha ho motho ya ka tsebang ho sebeletsa marena a mabedi ntate Motaung ke wa tseba ya o sebeletsa marena a mabedi una le morena ya tlang ho kwata una le morena ya kekeng a khotsofatsa o keke wa shatlhela wa ya kwana le kwana bophelo a bo sebetse jwalo o tshwanetse o be le focus o tshwanetse maikutlo a hao a tsepame nthong e itseng ntate Motaung o na le dintho tse re tshwanetseng ho di lahla morena ba re keke ra di lahla re ka timellwa ke leeto Moruti Maine ho ya kae ke shebile nako mo ileng hona teng ntate Motaung ha re keke ra di tlohella re ka timellwa ke seo modimo a re tshwarisitseng sona wa Moruti Maine ke kopa o ye lentsweng la modimo ntate Motaung o santsane o ya bukeng ya Joshua kgaolo ke ya 5 o santsane o ya bukeng ya Joshua kgaolong ya 5 o na le dintho tse re tshwanetseng re hlobua ka tsona empa ke santsane ke hopola letsatsi le leng itse ha ke tsamaya o na le monna ke ne ke kopana le yena ka matsatsi ohle o senka bohora ya 5 ha ke kgabahanya tsela ke kopana le yena a ikwetlisa momamedi hopola taba ena ya ba ke emisa koloi monna yena ya re ha ke emisa koloi ka mo botsa ka re a kompolele ko bona tsatsi le ka nako e tshwanang ke kopana le wena mmileng o khile ka sekaja le baka la hona ke le feng ntate Motaung ya ba ke a utlwisisa hore motho enwa ha tsebe Sesotho ya re ha bua ya ba o bua le nna ka puo ya Senyesemane ya re ha nkaraba ntate Motaung
Motaung ha ke bua le yena ha ke mo botsa ka puo a utlwana ya ba o botsa mantswe ana ho nna ore ho nna guess what you gain when you lose ke kopa ke phetele nana o la Makgulong guess what you gain when you lose monna ena re ho nna ke matha tsena ke batla o lose weight empa ke batla o gain confidence Moruti Maine are ke matha tsena ke batla o lose mafura empa neng ke batla hore ke gain mesifa ntate Motaung o bua tsena hore ha ke lahlehelwa ke hona ona le ntho tla nkatela mamela hantle ke tsebe na o kae o seratseng se feng o nomorong e feng empa le nna o la Makgulong le ya locate ntate Motaung ke ya di malense o ba no senga ka jono nna no lena ntate Motaung re tsama ka satellite a ke tsebe ke manye o le nna o le mo locate ya o le nna o le reng ho yena ona le ntho tso tshwanetseng o di lahle ona le ntho tso tshwanetseng o kgaohane le tsona ntate Motaung bana ba Israel Paleto na le ba bang ba tswileng ya re ha ba tswa ke kopa nke ke ya di mema ntswe ya ntate Motaung re tle re thusane le wena le naneo amen beitseng ha ba tswa Egepeta boholo ba bona ba bang ba ile ba shwella tseleng ba banyaba ha ba kena selekaneng me ka o sa kene selekane ha bana le boima ba leeto oh yes leeto la batla le ba boima haholo me ntate Motaung ka bana ba tsebo rona modimo ba ntshitse jwang ba utlwile ba jwetswa ho na le banang le access me access yena e bahanela ka access Moruti Maine a go bue Sesotho ntate Motaung ona le ntho ba ijering e bahanela gore ba ka kena ona le ntho ba ijering e bahanela gore ba ka phunyelletsa ona le ntho ba ijering e ba sititsa gore ba ka ya boemong bo ka hodimo ke manye re buang le yena o sengona ntho e tshwereng ke yona di isang phethahalo ya ditshepiso tse leng bophelong ba hao Maine ntwena ye we mathisang ke yona e sang hore phethahalo ya leeto la katleho ya hao le nke nako ntwena ye we jere bomamedi ha o ka wa e beha fatshe ntate Motaung a re ye bukeng ya Joshua ke ho yona kgaolo ke ya bohlano Joshua kgaolo ke ya bohlano e ya Ntate a re ke re eme temaneng ya bobedi mohlango Joshua 5 temana bobedi mohlango Jehova a re ho Joshua ntate Motaung iketsetse dithipa tsa mahakwe ntate Motaung mme o bolotse bana ba Israele la bobedi ntate Motaung Bibele re mohlango Jehova abua le Joshua o ya kae jwale Maine abua le yena ile ka letsatsi le la boraro re le kgweding ya 11 le mo mohlango Jehova abua le Joshua re Joshua iketsetse dithipa tsa mahakwe mme o bolotse bana ba Israele la bobedi ntate Motaung temana boraro ba shebua mantswe yana temana boraro ya ba Joshua o iketsetsa dithipa tsa mahakwe a bolotsa bana ba Israele le ralleng la mengala e tshware mo ntate Maine ke kopa o e tshware fela ke fitise fela mona ke tsotla fa sebaka sa hore jwalo o tlo hlalosa taba e kana ya Joshua Momamedi o ske wa sutha Maine jwalo sa khwathile dinotsi tsa semane jwale o re mohlango Jehova a re ho Joshua iketsetse dithipa tsa mahakwe mme o bolotse bana ba Israele la bobedi e re ke fetele mona ntate Maine ha ke khutla fela
tsebe go tla hlalosa taba ena Moruti Maine. Ntate Motaung. Ntate. Modimo o laela Joshua hore anke Joshua o na le ntho bana ba Israele ba nang le yona. Ye leng hore e tlo ba boima hore ba fihlelle phethahalo ya leeto la bona. Ntate Motaung. Modimo o laela Joshua hore ke batla bana ba Israele ba tle ba bolotswe. O na le ntho ke batlang e tle tlohe ho bona. Ntate Motaung ke kgotla le ka hore ke bue taba ena ka boitlhompho bohle. Ke kgotla le ka hore ke e atamele ka tsela e tlang ho dumela hodima ye moholo le e monyane. Amen. Modimo o laela Joshua hore ntho e tsang bana ba Israele leeto le be boima. Ke hoba ho na le ntho e leng ho bona ye tshwanetseng e tlohe ba kgaohane le yona. Empa ntho ena hore e tlohe ho bona e tloba bohloko, e tloba painful hore ba e tlohelle. Empa ba keke ba e tlohella. Ntho ba nahanang e monate e tlo ba sulasana. Moruti Maine tlo kwana. Ntate Motaung, Modimo hore ho yena nka thipa o botso o ba bolotsa. O na le ntho ke batlang o e tlose e fetisang bana ba Israele. Ntate Motaung re ke re bue taba ena. Yena ke process e bohloko. Amen. Empa e supere katleho ka hare. Ona jale kana ya ba lenana ona Makgulong re tshwere thipa. Ye re tlose tlwaelo ena e mpe wena. Re tlose ntwena ye o inelang e etsang hore katleho ya hao e die o phethagala bophelong ba hao. Ntate Motaung ho ba bohloko. Empa ke kopa re shebe ka re nka be ke se seyalemoyeng hobane ke utlwa moya wa Modimo ba matla ka tsela e makatsang. Hobane Ntate Motaung mona moo Modimo a laelang hore Joshua a ilo ama teng a ilo sebetsa teng. Ke karolo ena le katiso ye tshwereng katiso. Amen. Moruti Maine o bua eng o senga ka sheno. Ntate Motaung ntho e tshwanetseng e tlohe ho bona e blokile katiso ya bona. Ke ntho e sitisang tswelopele ya bona. Ke ntho e sitisang ho ya pele ha bona. Ke ntho e tshibileng phethahalo ya ditshepiso tsa Modimo. Modimo hore e tlose ba bolotse Ntate Motaung. Ke manyerereng ho yena e tlose ntho eo ha se access ke access e tlose. Ntate Motaung ke sebedisa mantswe ana ke leka ho potela. E tlose ntho eno ha ena access ke access. Ntho eno ke boima e tlose. Ntho eno e tlose pele hao. Ntho eno ke yona e etsang o tsamaye ka thata kana. Wa bona ntho e etsang o bosiu ska ba wa robala. Ke dintho tsena tse ding tseo di bokeleditseng tse ding. A ko tlose ntho tseo kgaohana le tsona. Mamela hantle moraka. Ha ba batla ba le tjhelete ga wana le dintho tse ntse di etsa. Ha ba batla ba morusi e re ke mpe ke tshware ka TOM style. O na le momamedi ya ipotsang na ke bua jwang. Ke bua ka Thuso Motaung sweda. Ho a patala o tsamaya bosiu o tla patala. O tshetseta o ya kwana le kwana go batla mokotla. O tla itshetsa mpa o tla ba mofutsana. Tjhelete e hlapa bankeng o tla sala ka 0.00. Ha ba bang bankeng ba na le 10000.00. Wena o tla bona le 0.00. Mamela hantle moradi wa ka. O tshwanetse bophelo ba hao hore bo ntjhafale a go kgaohane dintho tse ntse di etsa. Line ena ya bashanyana o e entseng e ka re o thumashele o tshwanetse go e tlohelle. A go ba behelle ka thoko a go shebe bophelo ba hao. Tswa bo thumashele.
a go tse bokhuma sheleng e tswa bokhuma sheleng ngwanana o tlo bona bophelo ba wa bontlafala ai man Ntate Motang re bua o sentjena ona le ye mong ausi o ka ba wa nahana hore o ouna fleet ya dikoloi di a fapanyetsana ma dulang teng wa bona ha o ka wa tlohella fleet eo Ntate Motang na ntho re tshwanetseng ho e lahle Mona, Nicole Simalen on my knees with God. Arekara ya mangwele. Arekara khumama. Ka jeno lena ra inehela ho yena. When I feel the best of me is ready to begin, then Kakata maine mane. Ntate Motang ona le dintho tse re tshwanetseng re di tlohelle a tseba hona le dintho tse re tshwari hlola ha re ka ra tlohella dintho Ra tswa ho tsona tse re imelang ra hlobohana le tsona re ka ra hlobohana le tsona ra kgawana le tsona Ntate Motang ona le moshanyana ya ileng a tlodiswa mahlo ya itselle mohlang ho no hulo kgethwa morena oli e se tshwanetse khitse ka tlunya jetse ha tliswa bana ba bo yena le siyo o mamedi wa ipota re bua ka mang hona jwale re bua ka Dafita ya neng a tseba modimo Dafita ya pelo ya hae e neng e thatetse ka Jehova Ntate Motang wa tseba ba ka lentseng Dafita hlole go le article fe bua ntsana hore go le atele ha le moholo a le jwalo empa hona le ntho mo imelang a sebedisa lentswe la Sesotho le nkekeng ka le bua hona jwalo are hona le ntho mo imelang a ke a hlola ntwa ena mo mamedi nna le wena o senga ka jeno o re bophelo ba rona bo fetowe Bona le ntho tse re tshwanetseng re kgaohane le tsona e ba se kutlwa Paulus ya bua mantswe yana bukeng ya Bakgalata kgaolo ke ya pele temana ke ya 10 o re Ntate Motang o re hobane hleka ke emelwa ke batho kapa ke modimo na o re mohlomong na ho ka ke rata ho kgahlisa batho atho o tsaba ke sa rata ho kgahlisa batho nka be ke se mohlanka wa modimo Paulus o re ke entse kgetho ya hore ke kgahlisa modimo mo mamedi nna le wena re ka etsa kgetho na jwale o na le mo mamedi a itseng tabena e buima e re ko bolella morana Jesu o itse tlong ho nna lona bohle ba imetsweng ba kgathetseng a re ke tlhalimo la re joko ya ka e tjhatsi ka re haina buima Ntate Motang di pesaleme ke utlwile manswana ke rata mo mamedi a ska ba ile bala pesaleme ya 55 te mana ke mashome mabedi ana le medire jarisa Jehova phahlo ya hao mme o tla o tshetsa Ntate re ya leboa re tswere thipa le nane la magulo le hakwe le ditswe le khaola ntwe re imelang re tlohella dintho tse mpe re tlohella dintho tse ne di sietsa nako re tlohella dintho tse ne di sena kgalalelo re sheba ho wena re tlohella dintho tse fatshe re sheba dintho tse hodimo ka le ditsola morena Jesu Kriste amen yo Ntate Maine ha ke tsebe rona e be bekeng e tlang re kena pe mo re tswele pele modimo tla bua le rona ke a le bua mofukeng Ntate Motang wa re se modimo se ba ka etsa mosebetsi